Hey, bonjour tout le monde, ça va? Bienvenue dans mon podcast de ce matin, 10h39, 21 juin 2025, bann kamarad, enn zedi samdi. Ek zordi, mo revinn ver zot pou enn Linpak, right, ki fet zordi. Nou pou koz d'enn size ase, ase inportan. E se size la, mo prefer wikenn. Fransman, mo dir bann kamarad, e mo finn gagn pa mal de bann feedback, hein, donk mo finn gagn pa mal de mail sirtou dan sa size la. Donk, le size, se, donk, laz de pansion a 60 an e non pa 65 an. Donk, mo ena misie Vijay K, nou ekrir li koumsa mem. Vijay K dir koumsa, se sa, eski ou kapav koz enn tipe lor podcast o nivo old pension age, e fer li an kreol, silvouple. Mersi. Ok. Misie Vijay, mo pou fer li an kreol, biensir, right? Mo pa pou fer an angle, parski li bon ki tou Morisien, sirtou tou Morisien, ok, gagn aksesibilite langaz, kan nou pe koze, li konpran, parski, bon, ena dimoun pa kontan, mem, malgre ki nou konpran angle, ena dimoun prefer le kreol. Donk, se parey. Mersi boukou. Ok. Mintnan, Kalina. Kalina de Melrose. Melrose, premie fwa mo gagn dimoun de Melrose. Kalina dir koumsa, misie Vishal, bonzour, bonzour. Eski ou kapav fer ou podcast enn tipe lor, akse li lor old pension age? Okenn zafer. Donk, pou li, se akse lor pansion, laz retret. Korek. Mersi, Kalina. Mo pou fer parey. E nou finn gagn lot madam, madam Jessery. Madam Jessery de Petit Raffray. Tande, nou, madam Jessery de Petit Raffray dir koumsa, namaste. Vishal, eski ou ti kapav koz lor nou pansion, parski mo ena mo mama ki pou gagn 60 an dan 2 mwa. Eski, mo anvi kone si vreman sa pou afekte li. Sa kote la, mo panse li bon ki ou konsilte bann dimoun apropriye. Parski nou, mwa, enn podcast, right, mo pa pou kapav met mwa an fas la. Me seki mo pou dir, mo panse li pou eklersi sa bann kestion parey. Ok? Ok, nou koumanse. Alright, people, my name is Vishal. Let's start with this podcast this morning. Alright, guys, mo pou fer enn tipe vit lor la, parski, ok, parski li inportan ki, parski lefet ki mo pa gagn tro gagn letan dan bann zour kot bann dimoun pe koz, sa, se tou, e sa, le old pension age, savedir pansion a 60 an, dan labous tou Morisien. Fer enpe letan, depi bidze kot tou Morisien, indistinktivman, pe koz bidze a laz de 60 an. Ok. Bann kamarad, san pli tarde, nou koumanse. Mo pou term sa podcast la, so tit an pasan, se Island Voices, Social Impact in Mauritius. Right, an kreol, se nou lavwa, right, lavwa kreol, linpak sosial dan nou ti Moris. Ok, nou koumanse. Bann kamarad, e mo pou fer sa an etap, ok, premie etap, se, nou koumans isi, donk, the legacy of 60, kouma nou dir an angle. Seki vedir, kifer laz 60 an, se enn sif ki tou dimoun finn kapitalize, antie lemond konsider 60 an kom enn sif ki bizin gagn pansion. Ok. Bon, sa fer mo panse, Morisien bizin konpran laz 60 an, ki vedir, kifer 60, donk, kifer li really means, ki linportans li ena dan nou kontex lokal. Dan Moris, kifer 6-0, se enn laz ke tou Morisien, ok, kouma zot gagn 60 an, kouma zot gagn laz la, zot koumans gagn pansion vieyes, ok. Mo panse Moris ti introdwir sa pansion ki apel sa pansion iniversel la, ki gagn la 60 an. Li apel sa pansion iniversel, korek, old age pension, bien, bien avan. Savedir decades. Mo krwar 1958, bann la ti introdwir pansion. Donk, alepok, tou dimoun, bann dimoun ti pe gagn 20 roupi. Right, 20 roupi, si mo pa tronpe. Right, 20 e 15 roupi. Ti enpe koumsa. Ti ena variasion la. Donk, se kanmem sinbolik, right? Donk, 60 an, ena enn bann rezon ki fer. Ankor enn fwa, se ke 60 an, se pa enn laz de retret, donk, pension age, pansion a laz de 60 an, se pa zis enn sipor finansie, right? Se osi enn kontra sosial, right? Ki ninport ki gouvernman, an atraver lemond, dan enn pei, whatever, right, ki li ena, li an redevans anver so piblik, an prenan kont ladignite, an prenan kont lasekirite, e biensir, bizin care for the elderly. Savedir, pou bizin koumsi pran kont nou bann vie dimoun, nou bann gran dimoun ki travay sinbolikman pou lepei. Laz 6-0, pa'nn swazir koumsi at random. Bann dimoun pa vini fer mizer, li finn fer enn, de, trwa ti goudron, apre li dir, me to kone, 6-0, se enn sif ki mo pou swazir sa o azar. Non. So rezon ki fer laz pansion, laz de retret, pou bann pansioner, se 60 an, se premie zafer, se tan de vi, hein, donk life expectancy, kouma nou dir an angle. Parski sa, a laz de 60 an, boukou dimoun pa resi viv osi. A laz de 60, a laz de 55 an, dimoun koumans malad. Right? Zot pa, sirtou bann dimoun ki finn dan sekter, dan bann working class, bann klas travayer, ki finn fer bann travay manuel, kouma mason, kouper kann, pe inport, mekanisien, right, ainsi de suite. Donk sa, se bann dimoun ki nou bizin, nou, Morisien, right, lefe ki, get sa, tou pei evolie, right, biensir, ena bann travay manuel, ena bann travay ki travay dan biro. Right, donk li pa parey, vreman li pa parey. Me selman, si nou get bien, nou, bann gran dimoun, right, finn osi kontribie, right, zot inn kontribie pandan dezane depi lindepandans, kanmem, kanmem. Zot finn kontribie lor tax, right, atraver zot labour, atraver zot labour, kouma nou dir, right, atraver zot lasuer, right, pou kre enn nasion, pou kre lepei, pou fer enn nasion vreman prosper, right, se gras a zot. Right, nou bann zenn, petet nou pa kalkile parfwa, nou pa, nou, anfin, nou zenerasion, nou pa trouv li, me si to al dan so profonder, to pou trouve, se nou bann gran dimoun ki finn met sa pei la kot li ete, parski si pa ti ena zot, pa ti pou ena nou zordi. Nou bizin pans enn tipe koumsa. Me zot kamarad, get sa. Mwa, mo panse se ki life expectancy, nou bizin admet, hein, parski get sa. Dan tou leta, li koumsa, dan tou antie lemond, li koumsa. Ninport ki pei. Enn pei devlope, mwin devlope, pli devlope. Zot pou trouve ki boukou bann dimoun, zot fini al, bon, sirtou o Kanada, o Kanada, to kapav pran to retret boner. Se bon, sak gouvernman ena so lalwa. Right? Dan Moris, par exanp, laz 60 an finn toultan et le pwin kilminan pou tou dimoun. Fer kouma dir enn dimoun ki, mem dan so zenn az, li fini koumans prepar li. Li kone, me kouma li pou gagn, li pa pou gagn, li pou gagn 60 an. Li fer, admeton, li ena 25 an. 25 an pas extra vit. Li pou fini gagn 50 an. Li pou dir, be, to kone, mo pou koumans travay pou planifie mo pansion. Mo pou bizin koumans planifie mo bann zour de diez, mo bann zour de repo. Li normal sa, se enn prose imin, li koumsa. Parski nou pa masinn. Right? E les mo dir bann kamarad, antie lemond li koumsa. Antie lemond, laz de 6-0, se enn zafer ki mem dan bann gran pei, hein, li 6-0 mintenir ki li bizin laz de retret definitif. Bon, mwa, mo panse se ki osi, right, mo pou move on. Le deziem etap, segman, kouma nou dir, se realite ekonomik ek inequality. Donk, inegalite. Realite ekonomik ek inegalite. Bon, atansion, kamarad. Anou koumans par lekonomi. Parski sa, se vreman, kan nou koz linpak sosial ki ena osi avek the old pension age, right? Mo panse ki nou tou Morisien dakor ki laz de, donk, sa larzan ki gouvernman dispense, right? Seki gouvernman met li o piblik, se le distribision de pansion, se kanmem enn gro kapital, right, pou pei. E li malere pou dir, bon, se bien, biensir, ki fer nou ariv dan enn pozision kot mo krwar Moris pe trouv sa tre, tre lour, right, tre, tre lour. Vreman tre, tre lour, kot koumsi pou kapav donn tou dimoun enn pansion a laz de 60 an e mintenir enn sistem, enn striktir ki lansien rezim finn mete. Zot kone, li vreman, bon, ena bann exper, hein, bann ekonomis mem, right, ena bann ekonomis depi Moody's mem, right, kouma se enn, mo ti pe get enn antretien, li pa koz lor Moris, me li koz bann pei kouma Bangladesh, ok, se koumsa, ki, se kouma dir, enn gouvernman pena ase kapital, right, pena, li an defisit, li pou vinn difisil pou li kapav fer partaz, right, bann di bann travayer. Ki vre. E seki pe arive, nou Moris, nou enn ti pei. Enn tre ti pei, me enn ti pei kouma nou pe, nou soufer sa kantite la, li out of question. E kisannla blame lor la? Kisannla nou bizin blame pou dir, be zordi nou bann gran dimoun pa pou resi gagn sa pansion a laz de 60 an la, li bizin atann 5 an ankor, a 65 an. Le deba, li pa vreman, li pa pou koz kisannla ki an tor, kisannla pa an tor, me mwa, mo pe gard enn neutralite kot tou dimoun bizin konpran kouma age of pension, old pension age bizin ete normalman. Ok. Bien sir, get sa. Pa tou dimoun ki, pou koumanse, pa tou dimoun ki vreman pou, koumsi pou gagn pansion la a tout long so lavi, wi. Right, li fer kouma dir, se enn dimoun. Get sa, dapre bann statistik bann kamarad. Boukou Morisien, right, dapre bann health stats de Moris, boukou Morisien fini desede avan laz de 70 an. Korek. Sa li maximum li koumsa. Korek. Fer kouma dir, to ena enn Morisien ki inn travay tout long so lavi. Sirtou bann dimoun de klas travayer, mo pe dir la, hein, klas travayer, ki fer bann travay manuel. Zot vreman vilnerab, parski kouma zot vinn laz, zot gagn zot laz, zot lekor koumans frize, zot lezo koumans afebli, right, zot vinn feb. Zot nepli kapav rann zot itil. Se enn sik de lavi, nou bizin aksepte. E nou, Morisien, nou, ki nou bizin fer, nou bizin redevab anver bann dimoun koumsa, ki inn travay pou lepei. Parski pa bliye ki, bann kamarad, boukou bann zafer ki nou dir ki parfwa nou dir, "Eh, be sa dimoun la inn travay tout long so lavi, ki kontribision inn fer?" Ninport ki dimoun, hein, mem zot, mem mwa, kouma nou kontribie? Se kan nou aste kiksoz. Kan nou pe viv lor sey Moris la, right? Nou pe konsom kiksoz, whatever, nou aste enn kanet, nou aste enn biskwi, nou aste enn bonbon. Nou pe kontribie dan lakes gouvernman. Right? Se koumsa ki lepei marse. Donk, vwala, bann kamarad, mwa, mo panse se ki, osi, dan Moris, right, seki nou trouve osi, se ki life expectancy, savedir dimoun, laz ki zot viv, se plito kalite de lavi, right, dan bann dimoun ki pe vinn vie, right. Especially dan bann low income, seki nou remarke, se bann dimoun ki gagn mwins saler, right, zot pa koumsi viv lontan, right? Me sirtou bann, kan nou koz, kouma dan Moris nou dir, kouma dan Moris nou dir, right, dan lakanpagn, zot pou remarke, dapre statistik, boukou bann dimoun zot fini desede bien, bien to, right? Kar laz de 60 an, ou maybe 72 an, maximum, maximum, se 80 an. 80 an, ki zot nou gagn dimoun ki desede. Bon, bien sir, ena bann exsepsion, right, bien sir. Petet pa tou dimoun ki parey. Me nou finn remarke ki boukou bann dimoun dan bann rural areas, zot bann dimoun klas travayer. Parski sa bann kamarad, pli boukou bann dimoun ki travay dan o nivo manuel, nou kapav dir dan boukou bann landrwa ki nou term as lakanpagn, donk suburban, kouma nou dir in English. Right, ena pli boukou klas travayer ki dan bann zone la. A Flacq osi, donk a Flacq, ena boukou, se enn de bann gran distrik, e zot tou kone ki pli boukou klas, nou bann granparan, nou bann dada, nou bann dadi, tonton, tantinn, zot tou sorti dan bann landrwa koumsa. Right, e se bann la, nou bizin remersie bann la kanmem, se bann la ki finn fer boukou pou lepei. Right, avek zot lasuer. Ok, bann kamarad, get sa enn zafer. Bann dimoun ki travay sirtou, the working class, kouma nou dir an kreol, right, zot fini retire petet dan zot earlier, zot fini retire boner lakoz zot lasante. Se enn de bann priorite pou nou bann gran dimoun, se ki kan bann la pe, zot finn travay tou long zot lavi, kan zot trouve zot pa pe kapav ankor, enn morso gato, par exanp. Enn exanp, parski dan mo landrwa mem, enn morso gato. ki tre zanti dayer. Se enn madam ki mo kone depi lekol, depi nou al lekol, li kwi so gato, so samousa. E tou zanfan manz sa samousa la. E manz sa gato piman la. Right? Ena dimoun finn viv avek sa, krwar mwa. Right? Me zordi, kan sa madam la, li aze. E mo kone madam la, li travay laz de, mo krwar ziska laz de 59 an, li travay kom vann gato piman. Me apre, li pa'nn kapav. Wi, nou trouv madam la tranble, li pa kapav. Lapli tonbe, li tranble, li pa kapav. Right? E lerla enn zour, bann lotorite finn pran enn ti aksion, finn pran enn zes sinbolik. Mo krwar alepok Ramgoolam sa, alepok, bien lontan sa, mo ve dir, sa fer bien, bien lontan. Savedir, alepok, avan ansien rezim, kan Dokter Ramgoolam, so gouvernman ti ankor o pouvwar alepok la, bien lontan. Right? Pa nouvo la, me avan MSM. Me ti ena sa bann zes sinbolik la, kot nou trouve dimoun ti vreman ti pe travay, hein, ti pe travay pou le bien-être, right? Bien sir, get sa. Mwa, seki mo trouve, mo pe dir, hein, mo pa la pou promouvwar nanye, me sa se enn lexanp, hein, enn madam ki travay tout long so lavi, nou kone, right, ki vann gato zordi, li, madam bizin, me sitie li, parski madam la, tansion li gagn problem an plas, parski li pe kwi, et cetera. Se bann kas travayez, trouve ankor bann kamarad. Korek. Enn bann kamarad, se enn zafer ki nou bizin pa bliye, se boukou bann dimoun, bann labour, hein, bann dimoun ki fer bann travay manuel sirtou, right? Sirtou bann dimoun ki travay dan lasoley, travay dan bann lizinn, korek, dan karo kann, kouma nou dir, dan sugar fields, dan san kann, sirtou dan bann sit konstriksion, nou bann frer mason, right? Nou bann frer mason ki donn zot kor e am, right? Pou petet plis ki 40 an, zot inn travay. Right? Ena boukou bann mason mo kone, dan mem dan landrwa kot mwa, zot inn travay lao 40 an, me zot aze, se bann dimoun kosto. Right? Me nou imin, ninport ki dimoun, nou bann dimoun, right? Nou enn human, nou enn imin. Nou pa pou kapav travay tout long, sa bann dimoun la sirtou, right? Zot pa pou kapav travay tout long zot lavi. Right? Ena dimoun, sirtou bann mason finn travay pandan 40 an, imazinn zot, right? Zordi, mwa, mo konn enn mason dan landrwa kot mwa. Right? Bon, mo kapav sit so nom parski li ase koni. Li apel Mister Hervé. Hervé, se enn dimoun ki ena enn leker an lor. Right? Nou konn li koumsa. Hervé, li ek so zouvriye ki apel Prakash. Right? Sa de la, se enn, kouma tou dimoun kone, se de kamarad ki pa kapav separ zot. E toule finn marye dan enn sel lakaz, sa, de ser zot marye dan enn lakaz kot enn ser, de ser, right? Enn ser zimel, zot marye enn ser zimel. Zot viv kouma enn frer. Right. How beautiful is this, man? Donk, sa de frer la finn travay mason tou long zot lavi. E tantie landrwa kot nou konn zot, zot fini zot lavi ladan. Zordi, zot ena 65 an, 66 an, zafer koumsa. 70 an, mo krwar finn gagn 70 an. Wi, sorry, 70 an. Me kan to get sa bann dimoun la, zot ankor krint. Me selman, to trouve, bann la pe soufer. Zot lame tranble. Zot pa kapav, bien souvan zot lame ena plak. Right. Zot pa kapav marse, zot bizin mars, zot bizin mars ar badinn. Me selman kan to get zot, bann la paret bien krint. Kifer? Parski zot donn zot lavi antie dan le metie de konstriksion, kom mason. Right. E koumsa, bann kamarad, komie dimoun nou ena koumsa? Right. E mwa, mo panse ki klas travayer, se enn bann klas ki nou bizin onore. Right. Nou pa kapav les sa koule koumsa mem. Right. E mo panse larezon ki fer, zordi kan to pe trouv boukou bann zenn, sirtou ki pe vinn ver media, sirtou bann zenn, zot remarke, se dernie tan, kouma nou ena bann platform ki souleve enn sel kou, inn emerze, e ena pe fer bann gro, mo krwar zordi sa, non, le 21, wi, zordi, bann la pe fer le 21 zin, bann la pe fer bann mouvman patriotik, se zot pou fer bann plas kouma Champ de Mars, kot bann la pou fer enn mars pasifik dan sa lelan la. Donk, mo sizere tou bann Morisien ki santi li konserne. Dayer, gouvernman aktiel, li fini donn zot konsign, zot kapav fer lamars. Right? Mwa, mo espere ki, tou bann kamarad, mo panse bann zenn pe fer enn travay formidab. Nou bizin at least aster koumsi apresie nou bann zenn. Parski tou bann zenn ki pe leve zordi zour, zot pe leve avek enn diferan kalite savoir-faire, ki modern, ki vreman tre, tre o top, top notch, kouma nou dir an angle. Mo panse bannla pou fer enn diferans. Korek, e mersi boukou, ankor enn fwa. Tou bann Morisien ki finn tann lapel, sa bann platform, bon, mo pena bann platform la, zot platform la antet, zot non antet, me mo kone ena bann platform kot Reaz Chotoo sirtou, right, ki nou regroup bann zenn otour de li, ki limem li pe fer enn travay formidab. E Reaz Chotoo, se enn de bann, ziska dir, se enn de bann dwayin nou pei ki, se enn jewel kanmem, hein, se enn Morisien ki lager pou klas travayer, right, kouma, par exanp, lontan nou ti ena Ashok Soubran. Ashok Soubran, se enn de bann dwayin ankor enn fwa. Sa se bann dimoun ki finn donn linspirasion bann zenn zordi. Right, ki tou dimoun kapitaliz lor la. Bon, nou pa pou al lwin, nou Dokter Ramgoolam mem. Right, boukou, boukou bann zenn finn inspire par Dokter Ramgoolam. Right, so bann letik, so bann fason fer, so bann fason zer pei. E bon, ena ankor politisien ki, ena bann politisien ki finn desede dan lepase, right? E parey kouma Sir Anerood Jugnauth osi, parey, dan so lepok, kan li ti pe fer pou, travay pou sa lepei, right? Se enn de bann, se bann dimoun kot, bon, mem SSR, Sir Ramgoolam, Sir Anerood Jugnauth, right? Tou bann lider ki finn travay, ki finn kre sa pei la, ki dibout, ki met sa pei la dibout, right? Nou bizin remersie zot kanmem. Right? Mo panse la bann zenn pe swiv enn tipe sa path la. Right? Bon, mwa, mo panse osi, laz de pansion a 60 an, li enn zafer sinbolik. Li enn sinbolik ki fer parski, sa laz la, biensir, kouma mo ti pe dir enpe pli an koumansman, se ki nou bizin pa koumsi krwar ki ena dimoun dan laz 60 an ankor krint. Parski sa boukou Morisien, petet zot pou trouv zot kan mo pe koze, se ki zot pou relate, right, kouma nou dir an angle, se ki zot pou trouv, nou pou trouv nou mem kan nou dir laz de 60 an, boukou Morisien pe deza soufer, right, bann zafer lamaladi kronik, zot pe soufer bann zafer kouma arthritis, right, arthritis, zot pe soufer bann ipertansion, lafatig ki fer parti enn imin. So prose, nou, kan enn dimoun vieyi, se enn de bann fakter, bann sinptom ki imin la, lefe ki nou tou pou fer, nou tou pou koumsa. Zot pou koumsa, mwa mo pou koumsa, ninport kisannla kan pou vinn vie, nou pou fer fas sa. E li bon ki, se akoz de sa, mo panse bann zenn, zot deza osi okouran, right? Sirtou bann pli zenn, zot kone, be, zot mem, zot pou dan sa sitiasion la, parey, enn moman, si zot pou parey, zot pou bizin zot bann pansion, ek zot pe fini koumsi prepar zot, right? Prepar zot pou lavi, parski pa, kalkil nou fer, kamarad. Petet nou pa tro zenn, pe mem enn dimoun ki pou gagn 60 an, petet dan enn an. Ah, me non, dimoun ki ena 59 an, li pou gagn 60 an dan enn an. Korek. Aster, zot krwar, zot panse li bizin atann 6 an pou tous so pansion. Li kanmem, se enn struggle kanmem. Li pou bizin lager pandan 5 an ankor. Li bizin lager pandan, dan so vie laz mem. Li pou azout 5 an pou li travay, pou li gagn so pansion dan 65 an. Vwala, mwa, mo panse, mo kapav get sa. Ena enn lot zafer ki nou bizin pa bliye, se ki nou enn ti pei. Bann Moris, si kouma ti pou enn gran pei, right, ti pou enn pei ki vinn gran o nivo demografik, right, li pa ti pou ena linpak, nou ti kapav balanse, right, par exanp, nou ti kapav osi fer bann clusters kouma dan Kanada ena. Right, dan Kanada, dan bann pei kouma Laswed, me kanmem zot gard sa, mem an Frans, me selman zot gard sa barem de 60, sa 6-0 la, 60 an la, zot garde. Right, li pa al odela de sa. Right. Me mo panse, Moris, kifer nou bizin vinn, mo panse, bon, biensir, se bann exper ki a Moris ki'nn fer sa, ki'nn oblize fer 60 vinn 60, 65, bizin enn rezon kifer. Right. Li pa neseserman ki, bon, zot kone, li pankor final la, li pankor finalize. Bann la pe travay lor la, lerla, apartir 1 septam, ki bann la pou deside si bizin met pansion laz 65 ou pa, ou sa pou gard li 60 ou pa. Right. Me mo bien panse ki, sa gouvernman, seki mo kontan avek Dokter Ramgoolam, so gouvernman, seki se enn gouvernman ki vreman, vreman reseptif, hein. Siper reseptif. E tou bann zenn kone. E zot trouve, pena lager kouma dan lepase, bann ansien rezim ki vre, ti enn lot sistem pou zer pei, right? Ti enn lot kalite, kouma mo pou dir sa? Eko dan, koumsi, dan zorey Morisien alepok. Right? Tou zafer ti pe vinn enn tipe violan. Right? Tou zafer ti pe vinn bien, bien brit. Parski pa ti ena okenn monitoring. Tou dimoun ti pe baz lor gouvernman mem pou fer kiksoz. Atann, se enn sirpriz. Right? Li ti bien, bien difisil pou nou, anti-Morisien, nou baz noumem gouvernman ki ti santral. Right? Me enn gouvernman bizin ouver. Right? Kouma sa gouvernman la, ou nouvo gouvernman, li dir zot, right? Seki bon, seki li pe fer, right? Li pe fer enn travay de reparasion, kouma nou kapav dir, kouma tou dimoun pou dir zot. Ninport ki ekonomis ki dan Moris sirtou, ki konpran nou lekosistem ekonomik, bann la pou dir zot ki sa gouvernman la, la pou repar seki finn kase. Right? E malerezman, li koumsa, nou bizin admet ki nou pei pe fer fas a enn kriz inpresedan. Right? Nou pa kapav fer nanye apar sa. Donk, apar met bann solision konkret pou remet lekonomi dibout. Right? Bon, tousala, se lekonomi, ankor enn fwa. Right? Me sa, enn zafer mo pou dir, se ki desizion, right, desizion kan gouvernman finn pran avek, swit a se dernie bidze resaman, kan li dir laz pou vinn 65 an, zot kone, sa se bann desizion ekonomik, right, pou gouvernman. Li trouv sa koumsa, enn pei kouma Moris, enn ti pei, malgre ki nou, kouma toultan nou finn, nou kone, nou deza, nou an defisit, right? Nou an defisit total, se lakoz ki fer, zot kone, se mismanagement, anfin, li deza an media, right? Mismanagement sertin bann fon dan lepase, ki malere, right? Ki nou bizin admet, nou ti Morisien, nou bann expect, se nou kas ki mal zere, right? Nou, to ti malere, to pe travay gramatin, lanwit, right? Pou to kontribie, mem nou bann granparan, nou bann gran, nou bann mama, nou bann papa, dadi, dada, nou bann anset, nou bann tonton, tantinn, naka, ok. Zot finn kontribie, right, dan lakes gouvernman, right, kot zordi nou ena ase kapital, nou ti ena kapital, right, me malerezman, mismanagement, right, finn detrir lespor mem di pei. Right, e Morisien bizin koumsi hop on, right. E mwa, enn zafer mo bizin, zis an parantez, mo deza gagn bann mail kot bann la dir, tonbe, eski to panse gouvernman la bon, sa li pa bon? Mo pou res fran la, right. Si nou ti ankor donn pouvwar ansien rezim, right, so problem se ki, gete, mwa, mo pa pou koz misie X, misie Y, misie Z. Right, se le sistem, kouma ti pe zer le pei, pa ti bon. Korek. Donk, lefe ki pa ti ena enn kontrol, alepok, pa la ti vinn dir koumsa, me nou lekonomi an boom. Larzan ti pe disparet. Right? E pa ti ena enn kontrol. Right? Ti vreman, se vreman sagrinan pou kone, pou dir, me get zordi linpak ki sa inn fer pandan 10 an, ki harm, ki problem, right, le pei finn fer fas. Right? Get sa, mo panse, enn de bann zafer ki, seki bon, seki ansien rezim finn fer, se finn ogmant pansion, zot pou dakor. Right? Li fer sa vinn dan le sey de lao 15 000 roupi, right, dan bann barem la. Me mo panse ki sa, si mem le pei ti bizin koumsi prospere, right? Bon, ti pou ariv enn moman done, mem avek le gouvernman de, bon, ena boukou bann demagog, bann sosiolog sirtou, right? Zot pou dir ki, evantielman, right, bann pansion, mem si, kouma dir, enn nouvo gouvernman repran, right, donk ti pou revwar le sistem de pansion. Sa sete toutafe natirel. Lefe ki lemond ti pe bouz anver enn sitiasion de kriz, ikonpri Moris, ki nou pa res intousab, se ki nou bizin konpran ki le mod de vi, right, dimoun so fason depanse, right? Enn dimoun kan li pe vinn vie, kouma li gagn so pansion, li bizin pa trime, omwin pou kapav aste so bann medikaman, pou reget so lakaz, li gagn ti larzan akote, li gagn ti larzan akote. E ki li kapav fer osi, li kapav mie get limem dan so bann laz kot kan li pe vie, right? Kot li, parfwa zot pena sipor, zot pena bann sipor, sirtou bann sort bann sipor pou, bann sipor moral. Parfwa to kapav gagn enn koup ki aze, me pena zanfan, right? Zot tousel, right? E mo panse, bann dimoun koumsa, malgre ki zot kapav met enn ti larzan akote, right? Me li bon ki nou reminer zot, parski se bann dimoun ki finn kontribie pandan toutlong zot lavi. E mo panse sa se enn kontra sosial ki ninport ki gouvernman pa fer lor la. Right? E Moris osi parey, nou, ke se swa ninport ki gouvernman ki ti pran, right? Dan lepase, whatever, right? Ninport kan, disi la. Zot finn fer le devwar, le devwar sinbolik pou donn le di a tou nou bann vie dimoun, right? Tou bann dimoun ki nou bann personn aze. Donn zot di seki zot merite. Alright, people, savedir, trwaziem segman, la, mo pou move on, la, mo pou vinn enn tipe lor kontribision. Alright. Bon, kontribision, se enn, kouma nou dir, se enn agreement an angle. Right? Tou dimoun, kan to pe ne dan Moris, right? Enn dimoun, X, pe inport kisannla li ete, right? Si li enn imin, kan li pe ne dan Moris, kouma li ne, right? So bann paran aste, koumans aste so kous, aste so dile. Le kontribision mem, li koumans laba. Right? Enn zafer kouma li ne, gouvernman pe koumans ena kas so lakes. Se lepep ki pe kontribie, mem a sa nivo la. Right? Tou kitsoz. Depi enn zanfan ne ziska li mor, ena kontribision. Me, nou get sa, si nou al enn tipe, lexanp, nou bann vie, nou bann personn aze, zordi zour, right, zot finn kre kanmem, right, si nou get bien otour de nou, right, mem ninport ki personn ki aze, right, ki ena enn sertenn laz, zot pe, dan ninport ki metie zot ete, li kapav avoka, li kapav enn mason, li kapav enn dimoun ki finn travay dan bann sekter kle, right, me ki zot laz zordi, right, zot kone sa bann dimoun la reflet kanmem, right, bann dimoun ki aze sirtou, aze sirtou, zot reflet kanmem enn fondasion, right, de nou Moris kot li ete zordi. Right, Moris mintnan li modern. Pa bliye ki nou finn, tou zafer evolitif. Moris inn evolie an term teknolozik, an term infrastriktir, an term tou zafer. Donk, sete sa bann dimoun la ki'nn permet fer sa. Avek zot laswer, kontribision, nou Moris inn vinn enn pei modern. Pa bliye. Biensir, zot finn osi, pa bliye, bann zafer pli inportan ankor. Petet bann Morisien pa tro kalkile, pa tro pans sa, se konstriksion bann semin, konstriksion bann batiman. Right, dan lepase, sa ki'nn fer sa? Se pa nou, se bann la. Se nou bann gran dimoun, bann zordi, nou bann gran dimoun ki la, ki vie mintnan. Kan zot bann la ti zenn dan zot lepok, zot finn konstrir bann semin, zot finn konstrir bann batiman. Zot osi, enn de bann zafer ki parfwa nou bann zenn, anfin, sa zenerasion la, nou bliye, se kanmem bann la finn inisie ledikasion. Right? Zot finn met ledikasion dan nou lekol kanmem. Sete bann pionie ki finn kre sa striktir ledikasionel la, kot zordi nou, nou finn swiv e nou finn edike an otan de lie, right? A tour de rol, nou finn et edike e zordi nou, bon, pena tro boukou Morisien ki analfabet. Hein, Morisien, mintnan, ena enn ledikasion ki desan, tou Morisien. E seki zoli, la, ledikasion, se ledikasion gratwi. Nou bizin remersie le père de la nation kanmem. Zot trouve, ankor enn fwa, se enn gran dimoun ki finn met sa sistem la, donk, paix à son âme, Sir Ramgoolam, se kanmem, se enn dimoun ki vreman formidab, right? Pou mwa, se, kouma mo rapel, right, tou bann zafer ki li finn fer, right, sinbolik. Right, sa se bann zafer ki, ou kone, so koze, savedir so bann casting, so bann aksion finn reflet osi dan nou bann gran dimoun. Bann la finn swiv, right, zot finn swiv enn tipe sa path la, right. E petet boukou dimoun deza okouran ki Dokter Sir Seewoosagur Ramgoolam, le père de la nation, se osi the builder Ambrosius. Parski kifer nou apel li builder? Parski alepok, kan li ti zenn limem, right, kan li ti pe devlop Moris, li ti osi ankre enn sertenn mantalite dan lespri dimoun, kouma nou bizin ete, right, ledikasion, se enn pilie for, right, osi nou bizin ena klas travayer, kouma dan tou pei, non? Me li, lefe ki nou pei ti enn pei, ti enn ti Moris, li'nn konn amenn lepei kot li ete zordi. Se inkrwayab, ok? Nou trouve, ankor enn fwa, se enn gran dimoun ki finn fer so kontribision. E nou, bann zenn zenerasion, nou bizin pa bliye sa. Right. E kouma Sir Seewoosagur Ramgoolam, konbien dimoun ena? Konbien ena ankor kouma li ki finn vreman build a nation? Right. E osi, mo ti pou al sirtou, right, bon, bann kamarad sa. Mo krwar zot kone ki Moris, so lax, se sirtou kan li koumans lekonomi boom, kouma li koumanse? Se kann a sik. Right, ki finn vreman, kann a sik ki finn vreman fer nou lekonomi grandi pou koumanse. De le depar, o koumansman, li ti koumsa. Si pa ti ena kann a sik, nou ti mor. Lepei pa ti pou mem prospere. Se lakann a sik. Donk, mwa, mo ti pou fer enn ti sapo a tou nou bann kamarad franko-morisien, sirtou bann franko-morisien, ki finn met enn kontribision enorm an term de kann a sik. Se gras a zot, mo panse, ki parfwa nou bizin pa bliye, hein, kanmem, se zot zefor, zot kontribision, lakominote franko-morisien, sirtou, ki finn fer bann, met dibout bann moulin, bann moulin a kann, hein, zot finn met bann moulin vreman finn benefik pou nou ti pei, right, ok, la se inpe koumsa, me kanmem, se osi textil, bann textil, Zone Franche, tousala finn kontribie pou fer Moris vinn kot li ete zordi. Me selman enn zafer ki mwa, mo ti pou dir, se ki, me malgre sa, petet zot pou trouve ki, malgre bann zefor nou bann klas travayer dan lepase, ena boukou pa, zot ankor pa gagn bann saler ki zenere. Zot travay tout long zot lavi, zot finn mem laz de 55 an, 60 an, ena dimoun, ena bann madam ki ankor pe travay. Me zot pa pe gagn enn saler ki apropriye, ki ase zis pou zot kapav viv. Right? Par exanp, bon, enn sans, la zot gagn pansion ki vinn a la reskous. Right? Mo panse, sa pansion la, ti pou, li vinn ase kontribitif dan zot lavi. E mo panse se koumsa ki enn gouvernman remersie, li dir ou mersi mama, mersi papa, parski to finn la, kan to ti zenn, to finn get nou pei, to finn travay avek to lasuer, to finn met sa pei la kot li dibout. Tou mama, tou papa, tou bann vie dimoun, right, se nou mama, se nou papa, right, ki bann la finn travay tre dir pou met sa pei la kot li ete avek zot lasuer. Nou bizin pa bliye sa, bann kamarad. Right, akoz sa, mo panse bann zenn, zot ankoler zordi zour, kan zot trouve ki sa pansion la pe vinn 65 an olie de 60 an. Biensir, mo panse gouvernman pou bizin get enn solision, parski lefe ki, e sa, nou tou kone, nou ena enn gouvernman ki vreman, vreman fabile mintnan. Se pa enn gouvernman ki pou kre, kouma nou dir, bann trap, right, pa pou kre bann zizani, pa pou fer dimoun per, right, pa pou kre bann instans de havok kouma dan lepase ti ena. Right, se enn gouvernman vreman, vreman ouver. Kot mo panse tou bann zenn, se zot devwar, right, mem si zot enn travayer, right, enn dimoun ki pa ankor gagn 50, pa ankor gagn 60 an, whatever, ninport, mem si to ena 30 an, 40 an, li konsern twa, li konsern tou dimoun, parski se enn moman desizif. Right, e gouvernman, li la, kouma nou dir, pou redres lekonomi, me sa, se akoz de sa ki pe bizin pran bann mezir koumsa. Right, e nou trouve si life expectancy dan Moris. Parski get sa, lax de sa problem la, se kwa? Se ki Morisien pa viv, mem depi apre laz 60 an. Boukou Morisien fini desede laz 62 an, 63 an, 64 an. Ena dimoun pa resi viv depi laz 65 an. Right. Bon, mo panse se enn de bann lax ki Morisien bizin realize. Right. Mo panse tou gouvernman, si vinn dan sa sitiasion la, bizin panse ki nou pa kapav fer nou gran dimoun ki deza pe travay, travay ankor 5 an. Right, pou kapav, pou zot kapav tous le pansion. Bien, me bon, kouma mo pe dir, lekwasion dan nou, finalman, dan nou senario la, li diferan parski gouvernman, kouma zot kone, bann la pe travay, la, pe fer latet lipie, hein, tre asidu, right, pou remet le pei dibout ekonomikman. Mo panse sa, nou bizin pa bliye osi, nou bizin pa tro voy isi lor la, hein, li inportan ki nou bizin get levolision osi. Donk, bon, mo panse ki nou bizin poz kestion, eski li fair, eski li make sense ki nou bouz ver enn lot letap kot, laba kot Morisien ti pe gagn zot pansion laz de 60 ou ki 65 pou bon. Right, sa se bann travay ki, kouma dir, ki bann kestion ki nou bizin vreman poze. E mo panse pou bizin vinn avek bann statistik. Right, mintnan pou bizin koumans fer bann travay de, kouma dan tou pei fer. Right? Mo pou vinn enn tipe dan segman la, pe an dernie. Ki bann alternativ, ki bann mezir ki gouvernman bizin pran vreman pou sovgard le striktir de pansion, right? Ki pena mal donn, ki pena magouy, et cetera. Se parski parfwa, defwa to gagn bann pansion ki mal peye, ki mal zere, bann dimoun ki pa sipoze gagn pansion, bann la pe gagn pansion. E par kont, to gagn bann dimoun ki sipoze gagn pansion, pa gagn pansion. Mo pou vinn lor la enn pe pli an detay, enn pe pli tar. Nou move on, segman nimero 4, donk se cultural and social impact, right? Le katriem segman de nou podcast. Donk, lakiltir ek linpak sosial. Ok, ki linpak sa ena dan nou pei si nou al ver enn striktir kot pansion pe donn laz de 65 olie de 60 an? Ki sa bann kamarad, dan Moris, tou bann fami ki interzenerasionel, hein, bann dimoun ki ninport ki cross generations, kouma nou dir, right? Zot support, se kwa? Zot premie pilie di sipor, se kwa? Se vreman, se old age pension, se pansion vieyes. Right? Toultan li ti koumsa dan Moris. Mo panse tou pei isi li koumsa. Ariv enn moman done, kot dimoun pa pe kapav travay, mo pe repet li ki laz de 65 an, bon, Moris nou pena pre-retret, me kan gouvernman donn twa to pansion, li 60 an, me to pe gagn to kas atraver gouvernman. Se to kontribision kanmem. Li pa zis enn zafer. Old age pension, li pa zis pou vie dimoun la, hein. Pa bizin pans koumsa. Bon, anfin, old age pension, savedir la pansion vieyes, li osi, li siport bann zafer kouma enn ti zanfan, zot lekol, zot schooling. Parfwa, to gagn, e se enn fe, se enn fe kot boukou bann gran dimoun, bann dadi, bann granny, bann, to kone, bann tantinn, right, zot siport zot ti zanfan, right, kan zot gagn sa kas la, sa pansion la, zot pe pey lekol, petet zot ti zanfan. Right? Zot osi kontribie fer zot lavi vinn enn tipe meyer. Right? Aste enn manze, aste enn manze ki zot pa ti pe resi aste dan lepase. Se zot di kanmem. Right? Nou bizin admet lor la. Biensir, osi, nou bizin pa bliye ki boukou bann gran dimoun mintnan pe kontribie dan bann zafer groceries, par exanp, dan lakaz, enn gran dimoun pe gagn kas. Petet bann zenn pe dir, "Li pa asize, li pe gagn kas, li pa fer nanye, li pe gagn kas." Non, nou bizin tir sa dan nou latet, bann kamarad, hein. Nou bizin vreman tir sa dan nou latet. Right? Dan Moris, kan enn dimoun ki gagn 60 an, ninport ki laz, right, li pe tous so pansion, se so di, parski li travay toutlong so lavi, ninport ki li fer dan so lavi, li finn kontribie dan lakes gouvernman. Ninport ki fason, li finn aste enn zafer, li finn, pa vreman, ninport ki li fer dan lepase, kan li ti zenn, li pe kontinie fer dayer, li aste enn plastik diri, enn pake diri dan sipermarse, li pe kontribie dan lakes gouvernman. Se deza enn zafer ki nou bizin konpran. Bon, enn bann zafer ki pli kritik osi, right, dan lavi enn dimoun, enn personn aze, se so bann medikaman. Right, parski defwa, li pa gagn sipor kot bizin, right, mem so bann zanfan, right, petet so bann zanfan pa la, ouswa petet li res tousel. Mazorite bann gran dimoun dan nou pei, dapre statistik, zot servi sa kas la pou aste zot medsinn. Right, ki nou bizin pa bliye, a laz de 60 an, kan zot pe gagn sa larzan, old age pension, zot servi sa kas la pou aste medsinn, medikaman, pou zot prop bien. Right? Mintnan, nou bizin pa bliye ki si nou delay, right, fer koumadir, si, koumadir nou, antan ki enn ti pei, right, kot linpak la kapav vini? Lefe ki dimoun la, li deza, li get sa, linpak la, kot li kapav afekte nou bann gran dimoun ankor plis. Se kan bann la pe, deza, bon, imazinn zot, zot ena, zot deza ena 60 an, right? Zot deza frel, zot deza frazil, kouma nou dir an kreol, frel, frazil. Me la, to pe met sa burden de 5 an la. La, zot pou bizin travay boukou plis. Le stres la vinn, stress level la. E pa bliye, enn gran dimoun, enn kamarad, enn dimoun ki aze, zot stress level vinn boukou pli vit. E se zot stres ki kapav fer le maler, ki kapav fer zot, bon, zot kapav desede boukou pli boner. Right? Finalman, enn dimoun ki pe gagn 60 an, li pou strese. Li bizin travay 5 an ankor plis pou li tous so pansion vieyes, pou so bann zanfan, pou limem, ouswa pou so lakaz, pe inport. Nou bizin pa bliye sa kote la. Li psikolozi sa, mo kone ena bann psikolog dan Moris ki finn vinn dan bann plato resaman, mo'nn get inpe dan bann media. Zot dir mem zafer. Se vre ki sa laz la, enn dimoun, enn personn aze, kan gagn 60 an, li pa pou kapav, koumsi, fonksione parey kan li ti zenn. Parey kan li ti zenn, pa 50 an, 40 an, pe inport, 30 an. Li diferan la. Li fatige. E la, kan to met sa burden de 5 an la, zot pou pli strese. Right? Parski zot diferan. Zot pena mem sans ki bann zenn, kouma whatever, right? Nou, kouma nou zenerasion, zot diferan. Zot pa kapav pans boukou kiksoz kouma avan. Right? E sa burden la vinn lor zot latet, finalman, se sa kapav ekroul zot. Zot pa kapav fer plis ki, zot pa kapav fer plis ki sa. Nou bizin pran an konsiderasion sa isi. E sa finn prouve mem dan bann lezot pei, hein. Li pa zis, mo pa pe koz zis pou nou ti pei. Right. Bon, nou fini le podcast pou bann better alternatives. Savedir ki bann solision ki evantielman gouvernman kapav aporte, right? Bann kamarad, get sa. Instead of, pou mwa, mwa, seki mo panse, hein, fransman, mwa, seki mo panse, se ki, e kan mo finn fer enn analiz, kouma mo dir, inpe pli boner dan mo podcast, se ki bann gran pei, bann gran sivilizasion, bann gran pei kouma Lamerik, kouma Laswed, kouma Netherlands, right, kouma Lafrans, pou bann la, se bann zafer ki vital. Hein, zot sitwayin bizin et peye. E kan zot gagn laz retret de 60 an, zot bizin et peye. Me selman, lefe ki se bann gran pei, zot ena tou enn striktir, right, ki nou pa kapav met dan Moris, parski Moris, nou enn extra ti pei, nou bizin gard kanmem enn consistency. Li bizin pli fasil, okontrer, li bizin boukou pli fasil ki pou zer, right, pou zer, li bizin boukou pli fasil pou zer bann avek bann pansion dan Moris. Bon, mo panse, bann premie letap ki nou kapav, mo panse gouvernman, sa se selon mo bann resers, hein, ki kapav adopte, right, pou met laz de pansion vieyes enn tipe pli serye, kouma nou dir, enn tipe pli korek, right, pli smart, korek. Premie reform, premie pwin, se nou bizin reform bann tax. Bizin ena tax reforms. Wi, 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 kan to met tax reform dan bann, par exanp, bann dimoun ki pe gagn bann gran saler. Mo krwar li deza pe fer. Bann high income earners, kouma nou dir. High income earners, HIE. Ok? Apre, pa bliye, nou bizin pa bliye bann konpagni. Right? Bann konpagni bizin koumsi ena, nou bizin pe kapav taxe zot, right? Parski se bann dimoun ki deza pe fer bann gro profi. Bon, si zot ogmant zot tax par kelke poursan, okontrer, li pou bon, li pou benefik pou Moris, parski zot pe osi kontribie dan lakes gouvernman pou fer nou lakes vinn boukou pli solid. Right? E sa pa pou disrupt boukou kiksoz, okontrer. Korek. E enn zafer ki mo ti anvi azoute osi, sa. An parlan de servis finansie mintnan. Right, mo panse gouvernman finn ariv ler pou relans bann filier kouma offshore, right? E, parski pa bliye, bann kamarad, dan lepase, offshoring, savedir le sekter d'offshore, finn kanmem kontribie boukou, boukou, boukou larzan lakes gouvernman. Mo panse, le gouvernman de Moris, nou bizin osi, right? Nou bizin travay tipe dan sa loptik la, kot nou ankouraz bann investiser vinn Moris atraver nou bann offshoring, ki extrememan inportan. Right? Sorry, nou pe al enn tipe teknik, me li bon bann dimoun ki konpran, konpran. Right? Ki, bon, e offshore, se kwa? Se enn biznes, right, ki bann dimoun sorti antie lemond vinn Moris lakoz sa sistem la. Zot vinn Moris, zot investi zot kas dan nou pei. dan nou ti pei Moris. Right? Ki apel offshoring. Mo panse gouvernman bizin vinn avek bann term modern. So bizin met bann striktir offshore ki vreman modern pou kapav relans lekonomi e atrak bann investiser. Biensir, l'offshoring ek tourism mars ansam, right? Parski nou pei li koumsa. Mo panse dan bann lezot pei osi, li parey koumsa mem. Me Moris, li ase spesial parski nou enn pei kot nou enn eta insiler, nou enn lil ki koni pou so disab, pou so soley, right? E biensir, tou bann touris ki pe vini, kan touris pe fer, kouma dir, touris inn vinn, inn fer so pasaz Moris, li get sa pei la, li bizin koumsi santi li welcoming, parski si enn Moris, enn etranze finn, parski dan lepase, nou arive sa, kapav enn etranze vinn Moris, pas so vakans, li trouv pei la inkrwayab, se enn eta kot, ki enn lil ki inkrwayab, e li pou anvi set so retirement Moris. E pa bliye ki nou ena osi bann opsion offshoring, bann dimoun ki vinn Moris, right? Bann expat, apel sa bann expatriate retirement, right? Ena enn term, me mo pa tro kone, me mo kone koumsa. Enn kot enn etranze, li vinn pas so vie zour dan Moris, antie lemond li koumsa. Enn dimoun kapav, so mem nou Morisien, ki nou panse ki nou pe anvi koumsi fini nou vie zour dan enn pei, li posib. Nou kapav swazir enn pei la, nou ale. Me selman, biensir, to bizin ena to kapital, to bizin fini ramas to kas, et cetera. Si to kas permet, ena boukou Morisien fer li, dayer. E li parey kouma pou bann lezot pei ki vinn ver nou. Right? Sa kapav amenn boukou, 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 boukou reset, krwar mwa. Right? E osi, nou bizin get sa. Ena enn lot laspe ki petet boukou bann zenn finn enimere, sirtou dan bann open debate, right? Dan bann workshop resaman ki nou finn ena osi, kot bann la koz bizin koumsi investi dan kreasion de lanplwa ki pou bann zenn, hein, parski sa, petet zot pou remarke ki boukou bann serser, mem a Moris, bann ekonomis, bann la pou dir zot ki nou bien bizin enn sekter grandisan ki driven by bann zenn ki pou kre bann lanplwa ki vreman solid, parski se zot mintnan, se ta flanbo la, li vinn a zot. Right, bann zenn bizin koumans fer enn sistem kot pou kapav kre lanplwa a gran anvergir, antan ki bann zenn, zot bizin koumsi kre bann lanplwa ki soutenab a long term, right? Ke dan ninport ki fason, right? E bann kamarad, get sa, petet zot pou rapel ki gouvernman ti met osi bann scheme pou bann R&Ds, right? Kot lontan, Moris, nou pa ti ena sa bann opsion la. Me mintnan, li pe vinn inportan. Ki opsion ki nou pe koze? Nou pe koz knowledge transfer. Savedir amenn bann etranze, bann travayer etranze dan Moris. Right? Bon, Morisien, parfwa, zot fini, mo'nn remarke, parski vreman, lefe ki boukou Morisien pa konpran sa filozofi la. Right? E sirtou bann intelektiel, zot pou dakor ki fer. Bann intelektiel, bann dimoun ki konpran, zot pou dakor, parski, get sa, bann kamarad, Morisien, nou kapav pa konpran tou kiksoz. Nou dan nou ti pei, malgre nou bien edike, right? Nou pena knowledge ki bizin. Pa kapav konpar nou knowledge avek bann pei kouma Zapon, bann pei kouma US, right? Finalman, le gouvernman di Dokter Navin Ramgoolam, mo panse, se enn bon move, sirtou o nivo, mo panse se nou Junior Minister, Mister Damry, ki finn inplimant bann zafer ki koumsa. Parski mo panse se enn tipe bizin bann Junior Ministers mem ki dan sa nivo la, parski se bann dimoun ki zenn, bann dimoun ki vreman pans pou le bien-être, right? E seki Mister Damry, so parkour, se enn Junior Minister ki finn fer so prev. Mem dan sa, li vreman, li fer enn linpak extraordiner. Dimoun extra kontan Mister Damry dan Moris. E si Mister Damry pe ekout mwa, hats off to Mister Damry, right? And then, mo panse se ki, koumsa nou ena ankor bann minis, right, ki finn parti prenant de sa bidze la, right? E get zordi, nou, kouma mo ti pe dir koumsa, ki nou pa ti ena sa lopsion kot bizin konsider bann travayer etranze vinn Moris pou donn nou enn koudme. Li enpe koumsa. Parski ena boukou Morisien, ki zot fer, zot pe panse ki, we, me bann Bangladesh pou vinn dan Moris pou kokin travay Morisien. Li pa koumsa ditou. La pou ena enn kontrol. Li pa kouma lontan. Petet avan ti koumsa. Gouvernman pa ti ena enn meaning, Right? Mo pa kone, sorry, mo pe dir li koumsa, me avek sa gouvernman la, li pa pou pas koumsa. Eski mintnan zot trouv bann Bangladesh pe dibout kot Western Union, kouma lontan, pa trouve aster. Right? Li nepli parey. E parski inn fini sanze tousala. Right? Vreman, pei pe kouma, inn pran enn tournir vreman inpekab. Pou mwa, mwa, mo trouv li koumsa. Mo pa pe dir ki tou zafer parfe, parfe, me ena bann zafer ki pe vinn parfe. Malgre sa gouvernman la, so tenure, so premie, koumsi, premie 7 mwa, 8 mwa, ena linpak deza finn koumanse. Nou bizin, parski mo panse boukou Morisien pou dakor ki lepei pe al ver enn redresman total. Nou gete kouma li ete. Me selman, biensir, li vinn osi nou par. Nou bizin osi kontribie, fer li vinn koumsi viab atraver nou kontribision. Bon, nou bizin pa sot lor sa size la, kot nou pe koz, biensir, bann old age pension, donk laz de pansion, seki ena enn lot zafer ki enn aspe ki mo pou dir, ki mo ti pe enimere enn tipe pli o koumansman, se osi, nou bizin inplimant bann sistem ki pou detekte bann frod, ok, dan bann social schemes, kouma nou dir. Get sa, bien souvan, petet Morisien deza okouran ki, get sa, li pa zis dan Moris, hein, antie lemond li koumsa. Ena bann sistem de frod ki deroule o nivo pansion. Kouma li deroule? Se kouma ena enn fami, sipa dan gouvernman, right, ki pe travay, right, ki ena enn mainmiz dan tou seki, par exanp, dan sekter kle. Seki zot fer, zot fasilit latas de, petet ena enn fami ki li pa sipoze gagn pansion, me li fini trafik sa deryer, li fini fer dimoun la gagn pansion. E mwa, mo kone boukou dimoun ki pa ti vie ti pe gagn pansion dan lepase. Petet zot kone, hein. Right. Bon, sa se bann zafer ki vreman, vreman nou bizin pran kont, hein. Parski se sa ki pou met nou in a deep hole, right, kouma nou dir an angle. Donk, li bon ki nou ena enn sistem de deteksion de frod vreman, vreman solid, kosto, ki vreman monitor a la let. Kot, kouma dir Morisien, sir ki so larzan pe et redistribie, koumsi, a tout, koumsi, a tout kietid, e dan enn egalite total, dan enn transparans total, hein, kot Morisien kone ki so kas pe et redistribie parmi nou bann personn aze dan enn fason tre transparan, ki inportan. Right, parski get sa, bann kamarad, si kouma nou pe ena sa sistem de striktirasion kot zer, kot monitor, right, e kot kouma nou larzan pansion pe et depanse, li pa pou bon, li pou katastrofik. E mo panse, dan tou leta li parey, hein, li kouma aktielman, si zot get bien, dan bann leta kouma Lafrans, right, zot sistem de pansion, frod o sin du gouvernement, ena bann sistem vreman pwisan, kosto, ki met an plas, ki monitor tou sa. E mo panse, a Moris, avek advent of AI, right, lefe ki, trouve, sa nouvel gouvernman la finn adopte, mo pe koz minis Ramtohul, hein, sirtou, so lelan, right, li finn met boukou lanfaz dan AI, e mo panse ki sa pou vinn enn laspe vreman prop a nou, right, se enn zafer ki nou bizin, Moris pe move ver evolision. E sa, li inportan ki, e kouma mo pe dir, ki AI, kan AI pou deza vinn nou lekosistem, li pou sanz partou. E nou pou kapav fer boukou kiksoz, right? E mo panse, si nou pou introdwir AI, enn de bann rezon ki fer minis Ramtohul, ki dayer se enn minis de IT, informatik, ki siper enorm, right? Parski fransman, toultan mo finn praise Ramtohul, parski dan boukou bann podcast mo finn pran so nom, e osi bann lezot minis, bann junior ministers, toultan mo finn dir, parski mo ena enn redevans avek bann la, right? I'm so happy to see new thinking, to see new people around us, to see new ideas. E sa bann dimoun ki vreman, vreman dinamik. Right, e nou bizin, mo panse, tou Morisien bizin enn tipe fier, right, nou ena enn gouvernman ki osi konpoze, osi dinamik, osi siperb, right, seki mo kapav kalifie. E mo panse li inportan, bann kamarad, kouma mo pe fini, seki nou bizin met enn sistem kot pou konbat kont bann frod pansion ki li kapav deroule o sin d'enn gouvernman. Right? Bon, li aplikab dan tou gouvernman, sa, hein, li pa zis dan Moris, dan ninport kot, ki pei kapav ariv sa. Donk, li gouvernman so devwar de met an plas enn striktir kot nou vreman kapav, evantielman, fer enn fason kot koumsa detekte o pli vit posib, apre pran bann mezir ki bizin. Bann kamarad, pou fini, bon, mo panse ki, me sa, laz de pansion de 60 an, se pa enn luxury. Moris, petet, ena ankor bann dimoun ki ankor krwar ki enn vie, kouma gagn so laz 60 an, li pe gagn 15 000 roupi, whatever, kas ki li pe gagn. Right. Pou li, se enn luxury, parski li pa pe travay, li pe gagn kas. Se pa ditou sa. Ofet, se enn drwa. Enn pansion, se pa enn luxury, se pa enn kado, me se enn drwa. Enn drwa fondamantal kot finn et le rezilta de deseni e de deseni, vwar mem sinkantenn dane de travay asidi pou kelke nou bann gran dimoun ki travay tre dir pou sa pei la. E zordi, se zot tour, nou bizin remersie zot dan sa fason la. E se pa enn zafer remersiman, non. Se osi, se zot drwa. Zot drwa et koumsi reminere a laz de 60 an. E mwa, mo panse, raising, savedir kouma zordi, si zame, bon, mo pa pe koz zis pou Moris la, la mo pe koz pou lemond, ki, kouma nou fer sa bann move la, kot ki li pase. Sirtou, si nou aplik sa dan kontex Moris, kouma, ki enn ti pei, enn pwin lor map, right? Bon, si kouma nou pe ogmant laz de 65 an, right, fer li vinn enn spreadsheet, koumsi, kouma mo pou dir, li pa pou vreman bien, parski, kouma mo dir komansman, ankor enn fwa, sa, so formil, se kwa? So formil kot li pou fer, se ki, lefe ki nou enn ti pei, right, Moris enn ti pei, e nou ena bann popilasion ki pe vieyi mintnan, ki pe vieyi vit, sirtou. E pou ena boukou bann to de mortalite biento. Right? Petet dan 5 an, 6 an, pe inport. E dapre statistik, ena boukou bann dimoun ki fini atenn, ki pou al gagn 60 an. E boukou ladan malad. E mo panse, tousala inportan. Nou bizin koumsi, nou bizin, bon, pou nou, nou bizin urge bann policy makers. Nou, antan ki bann zenerasion, nou bizin osi fer bann policy makers, gouvernman, sirtou bann dimoun ki dan gouvernman, ki konserne, ki konpran ki pa bizin koumsi les bann dimoun, pa pran kont bann dimoun lor profi. Zot prefer koumsi grandi lekonomi, zot prefer fer profi dan plas ki nou bann gran dimoun. Li pe vinn koumsa inpe. Parski ena boukou Morisien pe koumans term sa koumsa. Mo espere li pa pou vinn koumsa. E mo sir e sertin ki le nouvel gouvernman, li pa pou pans dan sa fason la. Li vreman, li pa pou les sa pase, li pa pou les sa arive, li pou pran bann mezir ki bizin. E sa, mo 100% dakor. Parski Dokter Ramgoolam, so gouvernman, se enn gouvernman ki vreman, vreman ouver, bann kamarad. Enn gouvernman de pep ki, akoz sa, lepep finn vot li, parski zot kone, se sel dimoun kapav tir nou ti pei dan bann katastrof kot se, right. Bann kamarad, pou fini, mwa, mo panse ki anou onor antan ki Morisien, lame dan lame, enn sel kouler, nou tou pou mor sou enn sel pavion, pa bliye ki nou tou pou mor sou enn sel pavion roz, ble, zonn, ver, right, nou Morisien, e mo panse ki nou, bann zenn, ki se swa, ninport ki dimoun zordi, ki sitwayin, ki dwayin di pei, right, zot devwar se kwa? Nou devwar se kwa? Tou dimoun, tou patriot, tou sitwayin dan Moris, zot devwar iltim se kwa? Se bizin get lepei avan tou. Nou bizin get nou pei, right? Nou bizin travay pou sa pei la. Nou bizin fer li grandi. Parski pa bliye, deryer nou, ou mem apre nou, ki nou ena? Nou ena bann zanfan. Nou ena nou bann prozenitir, nou bann zanfan ki pou erit seki nou fer. Enn pei, bann kamarad, li mars koumsa. Alor, bann kamarad, pou fini, mwa, mo pou dir ki 60 an, 65 an, se vreman enn formil kot mo espere ki gouvernman pou amenn enn formil kot pou satisfezan a tou nou bann gran dimoun. E pa bliye, bann kamarad, nou ti zoli pei, nou enn pei formidab, ok? And then, my people, mwa, mo pou dir zot ki, mo espere ki zot weekend pas bien, right? And then, e kouma zot kone, samdi, me biento dimans, petet demin, mo fer enn lot podcast enn tipe pli serye, pli trankil avek enn ti lamizik, parski mo finn gagn ankor bann mesaz. Mo pe gagn pli boukou bann mesaz pou fer radio, se pa bann ki fer, bann zafer lamizik, et cetera. Bon, sa, mo krwar mo dir dan weekend. Me zordi, mo panse mo fer enn podcast, laz de pansion la. Ok. Alright, people, my name is Vishal. Mersi boukou pou zot tune in to my podcast. Have a lovely, lovely weekend, people. Wonderful weekend. Cheers. Bye.